Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho delegasaun desloka ba Brazil hodi partisipa serimónia investidura Prezidente Repúblika Federativa Brazil, Luiz Inácio Lula da Silva. Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho delegasaun desloka ba Brazil, liuhusi Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro, Dili, kuarta-feira, loron 28, fulan Dezembru, tinan 2022. Delegasaun Xefe Estadu sei tránzita iha Bali, depois ba Doha, Qatar, hafoin ba Portugal. Husi Portugal, sei hamutuk ho Prezidente Repúblika Portugal, Marcelo Rebelo de Sousa, no kontinua viajen ba Brazil. Xefe Estadu Timor-Leste promete reforsa kooperasaun ho Brazil iha área oioin, tanba Brazil mós hola parte iha organizasaun husi nasaun dezenvolvidu. Tuir ajenda, Xefe Estadu Timor-Leste sei halo enkontru ho Prezidente Brazil iha loron 2, fulan Janeiru, tinan 2023, no entidade seluk iha Brazil. Molok fila mai Timor-Leste iha loron 3 fulan Janeiru. Reportajen Celeste de Jesus, Melanie Conceição, Televizaun Timor Post.